Tetap asa di nanggrorom putih manghukum mana raja jinolian ulun sebut mama Yaqub adun bunda nibak lian lun harutau ana dua draw anu darah rupa indah tak sambino bandua draw adongan elo pare hana pukun tam se bulan yo purnama natam seban bintang timu soyang na ulala mata nan yang Tuhan lun tu so nama adawa gekun rahila adongan aban dua draw lebih adawa indah rupa Ba masanya Yaqub Nabi teka birahi kerahila Kateka cinta birahi hana sakri hai syedara Hingga tema hai tengku draw hana nuwa wale utangga Tetap sinan neduk siat piyo khidmat akan mama Lian pikan terpulih rahsia hati aku muda Hingga tema basi uran kun menawa oleh mama Ulun tepu wahai aku tamu kesun oleh gata Temajino ajak pergi taik haji di legata Taik haji tonyo dile keju nama anak hamba Taik haji akan kemonyan ke gantau tabadapa Lun perkawin temadu dawa salah sidraw dengan gata Menan mama ne pegah pro Yaqub jina beda sigra Jae haji katro wate keju nama anak mama Dengan rakyat muplo kata hana bago rame raya Jae haji Ka'batullah di Makkah nanggro mulia Ramai rakyat hanpua pegah Subhanallah laksin laksa Lihat haji Nabi Allah Nuwa pantai ubah mama Yohnyan mama le penikah Nabi Allah ngan anunda Pekawin le Nabi Yaqub Dengan anak piang Tuhan Hingga tema wahai taulan tetap sinan yang mulia Manyo mencen rindu dendam bersukaan dengan judonya Padum lawit tetap menan dengan taulan lencalitra Nabi Yaqub wahai akhi yang tak birahi kerahila Sebab rupa tan johari lebih lagi ni bayangka Yohnyan tema wahai sahabat ubun khidmat lam ke mama Mama pika netepulih rahsia hati yang mulia Hingga tema basi urau anekun menawalam le mama Kaku tupu wahai Yaqub tamu kesud lam legata Temajino ajak pergi taik haji lagi yangka Akan ulun taik haji lam sikali oleh gata Menan mama neharutau Yaqub jina beda sigra Jaik haji otro wate kejename ngan rahila Lihat haji Nabi Allah riwang pantai ubah mama
Yohnyan mama le pernikah Nabiullah ngan rahila. Syariat Nabi bak masanyan jen mekawin menan rupa ada ngan asidra suami. Syariat Nabi dile masa menan tersebut lam riwayat fam hai sahabat bek metuka lun kun mantang yang mekesut tan lun sebut buat kerja. Mekerja cit hanjetan ban yang resam adat donya. Cuma hana lun pegah ban bek tat panjang baca litra. Lagi ulun wahai wareh bak temuleh malah raya. Mejalun surat cileh bareh laju lun tengut mata. Bikit menan wahai nyak cut sen bacut lun usaha. Han bengah lun surat seput menan kebut senantiasa. Han ura lun surat malam pajan na kuasa. Lun laki tulung ni bak Tuhan tamam lun usaha. Ya Tuhanku poyang ahad putra hajat pinta hamba nepi yang hinatan lain hanpat lun mepinta berangkajan yang lun harap ya hadarat cit bagata neberi sampo ban yang hajat taman surat lengkap. Bah ke ono buat semurat nyolon sambat habayangka hingga temak wahai taulan tetap sinar Yakub muda. Mayo musyen rindu dendam bersukaan ngan judonya padum lawin alaihi salam tetap sinar sajan mama. Hingga tema basi uran mohon dra yang mulia lake izin bak mamadro yohnya wole utangga longan judo pine puo bandu adro adongan oleh mama temadu neberi dua dro akan sahaya urang bina bandu adro neberi nyoke ngan anenda sidro gekun nandalifah sidro kifah gekun nama nyanti rupa sangat indah si ulah sang bungong jempa umu sadum muda saban tam seintan ngan mutia soyang kalan hati rawan nyumbek lekang nibak mata ulih judo Yakub dudo bandu adro adongan beri ke Yakub akan gunde menan ade lam calitra tetap Yakub di nanggro Syam bersukaan ngan judonya. Dengan gunde lam dua drawahana bagawa sukacita manyo musyen rindu dendam tan sukaan hanatara padum lawen temadu dah hendak sidra Tuhan esa neberi anak 12 draw urang lako pedra bunda dengar jina ulun atu nibak judo fon yang tuha di sinana anak pedro dengar jina ulun kunama pun Yahuda 2 rubil kelhelawi ge kunama kepet sam'un tersebut nan ban pedronya nusaba bunda nibak kifah gunde Yakub karunya ma'bud anak 3 ledro anak di sinanjut fon tersebut rubil nama
dua lawa keleh syajah menantu negalam calitra nibak gunde nan dalifah karunia Allah anak tiga funta mazah dua taksal keleh temana maruya sabo bunda nyan balhedro kasih plodro ambak kenira nibak rahil judo Yaqub karunia ma'bud anak dua sidro gekun nama Yusuf yang ke ma'ruf indah rupa Bunyamin nama ada banduanya sabah bunda masamanya Bunyamin bak masanya mati bunda Rahil mati dalam nifas Alhamdulillah katru masa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Wa ba'duhan ajaitika